Azul fell-awen, azul, azul akk wid ɣ-d-ittabaɛen, azul akk wid ɣ-iḥemmlen. Donc, azul d aḥmayan. Akken ma tellam, akken llan akk Iqbayliyen, donc ad d-iniɣ azul. Bɣiɣ ad d-iniɣ kan yiwen wawal, sliɣ-t ar yiwen, ixdem-it-id d asefru. Iɛǧeb-iyi mliḥ. S teqbaylit i selleɣ. Même ara yettmeslayeḍ s trumit, s teqbaylit i fehmeɣ. Même ma yettmeslayeḍ s tmeslayt akka, la langue de signe, s teqbaylit i fehmeɣ. Même ara sleɣ akka i wabɛaḍ tuɣac s trumit, teɛǧeb-iyi, s teqbaylit i tt-fehmeɣ. Donc taqbaylit-agi attan daxel idammen-nneɣ. S teqbaylit i selleɣ i yifrax mi ara d-rsen ɣef ṭṭaq. I selleɣ i tmeqwa n lehwa. S teqbaylit i selleɣ i tmeqwa n lehwa. Ttḥussuɣ i wul-iw d aleqqaq. S teqbaylit i kerheɣ lecyax yeqqazen i tudert aẓekka. S teqbaylit i kerheɣ lecyax yeqqazen i tudert aẓekka. Yettaṭṭafen lefjer di tmuxnaqt. Yessexraben i umdan tirga. Yessexraben i umdan tanafa. S teqbaylit i ttlaɛaɣ adrar. Adrar-nni i d-yecfan i wansi d-nekka. Ɣef uẓru, s uẓru, amezruy yura, s wambuxen, s teqbaylit i selleɣ i wasif, i ṣṣut n wasif, i ṣṣut iɣeẓran, i ṣṣut n tala. S teqbaylit akk i selleɣ. S teqbaylit qqaren-as i ssuɛẓgeɣ. Ma tessuɛẓgeḍ yiwen akken ad ihedder, ad terreḍ iman-ik ur tesliḍ ara. Ayɣer? Axaṭer yerra lqebla d Mekka. Alors que lqebla-inek d taqbaylit-ik. Lqebla-inek d taqbaylit-ik ay d lqebla-inek, mačči d Mekka i d lqebla-inek ay aqbayli. Donc azul fell-awen, wagi d asefru. Tessnem akk anwa i iheddren akk lehdur-agi. Donc d abuqal n Muḥya. Tanemmirt. Ḥuddu ḥanu fell-awen akk kunwi i ɣ-yettunkurajin akka i d-yettruḥun. Teẓram akk iḍelli neɣ send iḍelli, kra iɛerbuben akkenni regmen-d akk icawiyen. Donc nxeddem-d akka une petite vidéo ass-agi, walaɣ belli icawiyen rran-asen iɛerbuben-agi la réponse. Voilà, donc, smiɣ tanemmirt i icawiyen-agi d-yerran akka la réponse i widak akken i d-ikkaten deg-sen, iɛerbuben-nni irkelli, ur nettsetḥi, ur nettneḥcam. Tura, init-iyi-d yiwet lḥaǧa, gar-aneɣ Leqbayel, nettemkerrac. Llan Leqbayel i yebɣan ad tebɛen taɛrabt tineslemt tazzayrit, ttun laṣel-nsen s la carte d'identité, s nnekwa taɛrabt, parce que taɛrabt d awal n Ṛebbi ar ɣur-sen. Taɛrabt d tinna i ten-ittarran ar deffir, d tin i sen-iqqnen allen, daymi ugin ad d-akin. Llan Leqbayel nniḍen diɣen takit, ur nebɣi ara akk ccɣel-agi, atnad deg yiwet lḥala anda, yeɛni, ur zmiren ara akk ɛewqen amek ara xedmen. Tikwal akka, tettekkar gar-asen. Nekni s Leqbayel d iɣyal, nettemkerrac gar-aneɣ. Ilaq win ara ɣ-yefrun. Llan sin yeɣyal nnuɣen, wellah ar d-ufan wi ten-yefran. Nekni neggumma ad d-naf wa ɣ-yefrun. Ma nkemmel akkagi, wissen ma nefru akk, ad nettemkerrac gar-aneɣ, alamma yefna leɛmer akken qqaren. Taqsiṭ-agi ad Qqaren-ak zik-nni, wis tlata di ṛṛeḥma. Ass-agi, wway gar-aneɣ wis tlata di nneqma. Meɛna, atan yewweḍ-d win yesɛan ṛṛeḥma-agi. Yufa-k heddren akka inselmen, yewweḍ-d yiwen yesɛa ṛṛeḥma, atan yefra-ten. Yefra sin Yeqbayliyen-agi ttemceččawen. Il a réussi quand même, yefra-ten. Jamais ddunit ufiɣ-d lɛebd yefra sin yettnaɣen. Surtout, surtout entre nous, les Kabyles. D asmerki kan i nessen ad nesmerki. Mi tifrat, jamais nessen amek ara tt-nefru. Jamais. Et pourtant, nettarra iman-nneɣ des sages, des intelligents, nessen. Dɣa, qu'est-ce que c'est qu'un sage ? Qu'est-ce que c'est qu'un intelligent ? Anda akken i t-ɣriɣ nekkini, akken i t-id-ufiɣ, nnan-ak belli un intelligent, c'est celui qui sait comment régler les problèmes. Un sage, c'est celui qui évite les problèmes. Donc, yaw ad nuɣal akk d les sages axir. Wala ad nettréglit les problèmes. Xaṭer ma tettrégleḍ les problèmes, mi tekfa ta ad d-ternu ta. Mi ma tettivitiḍ-tent, atan tu gagnes du temps. Tu vas gagner beaucoup de temps. Ad d-nernu kra temsal nniḍen, rapide kan. Ẓram nekkni tura ur nezmir ara ad necfu. Où se trouvent les enfants ? Où se trouvent les enfants ? Les enfants à l'école. Les enfants à l'école. يعني الأطفال كاينين في المدرسة ديالهم. هذا la première question. La deuxième question, que fait Amine ? Que fait Amine ? ماذا يفعل أمين؟ Amine lit dans son livre. Amine lit dans son livre. يقرأ كتابه. La troisième question, qui la dame en tablier blanc ? Qui, يعني شكون هي هذيك السيدة اللي لابسة الطابلية البيضاء. غادي نقولوا c'est la maîtresse. C'est la maîtresse. Très bien. Neɣ a Ṛebbi ma lhant tigi. Ur neṭṭif i teqbaylit, ur neṭṭif i taɛrabt, ur neṭṭif i l'anglais, ur neṭṭif i trumit. Agad Ṛebbi anda nteddu ay atmaten. C'est incroyable. Anda i ssegrareb udabu amcum, lukk d tineslemt tafuḥant, d anda ur d-nettqerraɛ ara. Yenna-yak Lewnis Ayt Mengellat, nettegririb di lkifan, widen ur d-nettmagar luḍa. Impossible ad d-temmagreḍ luḍa deg ugrireb n lkifan. Impossible. Ḥaca ass-nni ma temmteḍ. Ass-nni ad k-d-ɣzen akka ciṭuḥ. Ciṭuḥ n luḍa akka, ad k-kslen dinna. C'est incroyable. C'est incroyable anda nessaweḍ. Irḥem baba-kum, init-iyi-d ay atmaten. Yeɛni ma tqeblem ad tceɛɛem arraw-nwen ar wannect-agi. Où se trouvent les enfants ? Où se trouvent les enfants ? Les enfants. Où se trouvent les enfants ? Ma d tarumit mačči akka, ula d taɛrabt ur tessin ara. Dans le livre. Ur qqaren ara dans le livre. Quelque chose peut se trouver dans le livre. Mais on peut pas lire dans le livre. Wagi nekkini ur ssineɣ ara tagi. Tura ma tella, ur neẓri ara. À l'école, les enfants à l'école، يعني الأطفال كاينين في المدرسة ديالهم. هذا la première question. La deuxième question, que fait Amine ? Que fait Amine ? ماذا يفعل أمين؟ Amine lit dans son livre. Amine lit dans son livre. يقرأ كتابه. La troisième question, qui la dame en Kini fehmeɣ, Amine lit dans son livre. Iqqar iceṭṭeḥ livre. Fehmeɣ, maɛlic. Mais c'est malheureux anda nessaweḍ. Anda yessaweḍ lislam, ata. Lislam wagi, ata. Ata. Kan mačči s lḥiǧab-inna, tili mačči akka ad hedder tarumit. Ad tehder normal. Ad teḥfeḍ normal. Mɛa ijjini s lḥiǧab-agi. Eh oui. Donc, yella yiwen yekteb-d, yenna-k l'islam a joué un rôle considérable pour aveugler les Kabyles. Il est temps de tourner la page. L'islam n'est ni plus une religion, mais une doctrine pour vos crânes. Sina wagi ḥedd uḥennu fell-ak. Sina tanemmirt-ik. Bon, fkan-d yiwen lexbar nniḍen. Ẓram akk, قسما بالله zillat-nni lmaḥiqat. D yiwen i tt-iketben, ar ass-a n wussan, d'ailleurs, la SACEM, ma tt-id-ɣennin, tettawi iṣurdiyen, dagi di Fransa ttawin les droits d'auteur. Win i tt-iketben, nnan-ak c'est un SDF. Ur yesɛi ara le domicile fixe i lweqt-nni asmi tt-yekteb. D'ailleurs, yekteb-itt daxel lḥebs. Donc, combien de jeunes issus de la nouvelle génération savent que l'auteur de l'hymne national a été SDF, sans domicile fixe ? Pire encore, il fut poussé à l'exil car il revendiquait son appartenance au peuple amazigh, dans une Algérie tenue d'une main de fer par Boumediene qui a accédé au pouvoir en 1965, grâce à un coup d'État, bien sûr. Il a été accusé de traîtrise pour avoir revendiqué son identité berbère, alors que son œuvre, Qassaman, est chantée quotidiennement en Algérie depuis le 6 juillet 62 à ce jour. Wagi, fkiɣ-awen-t-id, c'est un exemple. Wagi ilul di Bni Yezgen, di Ɣerdaya. Belli tamurt-agi n Lezzayer, ma tnekreḍ laṣel-is neɣ txedmeḍ-as aneggram n wayen ilhan, ad d-tegriḍ di lḥebs. Ha-t-an Lmufti Zakariya. Voilà. Mačči Mufti Zakariya isem-is, ah. Wagi d abeddel i ibeddel isem. D abeddel i s-beddlen isem, qqaren-as normalement Sliman ben Lḥaǧ Ɛisa. Waqila akkagi, ah. neɣ Ccix Zakariya ben Sliman, neɣ quelque chose comme ça. De toute façon, mačči d isem-is. Et je vais pas aller plus loin parce que kra n win iɛawnen adabu-agi, kerheɣ akk ad d-adreɣ isem-is. Kra n win iɛawnen taɛerbubt, kerheɣ ad d-adreɣ isem-is. Donc, tella yiwet lḥaǧa nniḍen di Bni Maɛuc, teẓram akk chaque année xeddmen la fête des figues. Donc, la fête des figues d tagi, mais aseggas-a ur tt-xeddmen ara xaṭer teẓram acu yeḍran. Donc, c'est un ennui pour les Kabyles, c'est un autre souci i Leqbayel. Ayɣer? Parce que sserɣen-aɣ akk tamurt, bien sûr. Ass-agi, lɣella-nni, les figues kabyles, ur tt-tettafem ara. Ur tettafem ara iniɣman. Donc, voilà. Anda i bɣan akk ken-yerr udabu, neɣ aɛraben, neɣ tineslemt tafuḥant, dɣa ad temmtem i ccer. Ad tɛassam kan Rebbi ma wen-d-ifk, am nutni. Nutni ttɛassan kan Rebbi ad s-id-ifk. Netta Rebbi ifka-yak-d dayen, ifka-yak-d kullec. Ma tuɣal dɣa ma yexisti Rebbi-agi, le fait déjà tluleḍ-d, ifka-yak-d kullec. Imeẓẓuɣen, axlul, aldayen, anzaren, ifassen, iqejjaren, d acu nniḍen, c'est tout. Ɛum beḥṛek. Ma yella, dɣa d ṣṣeḥ, nekkini xaṭi, mačči d lxelq n Rebbi, nekkini d yemma akked baba i yi-d-yesɛan. Ttkaraɣ Rebbi. Yemma elle est fidèle. Jamais tettsukkeḍ Rebbi neɣ ṭerwigi, qqaren-ak lxelq n Rebbi, mačči lxelq n Rebbi. Je suis loin d'être ça. As-iniɣ diɣ yiwet la caricature Meẓyan Ɛebban, as-iniɣ aḥuddu aḥunnu fell-ak. Iga ixdem-itt-id ɣef Lɛiraq. Ayen anda akka tekker akk, teẓram, tekker un peu partout ɣef laǧal teqcict-nni i nɣan akken parce que tegzem aceččuy-is. Donc, gzem aceččuy-im, ad tesseɣliḍ akk inselmen akk i kem-iṭṭfen, ivoyous-agi i kem-iṭṭfen akk deg uqerruy-im, deg ucekkuḥ-im, ad ten-tesseɣliḍ akk, igzem ddin n baba-s. Bɣiɣ ad d-hedreɣ ɣef yiwet lḥaǧa kan akkenni, rapidement, ad s-iniɣ i yiwen, les îles Canaries i yezdeɣ, s-iniɣ aḥuddu aḥunnu fell-ak. Iceggeɛ-iyi-d une vidéo, les îles Canaries, walit-tt-id mliḥ. S-iniɣ vraiment bravo, chapeau. Yesɛa axxam dinna, 30 ans i yezdeɣ din. Il m'a même invité, pourquoi pas, ahat, wissen, yiwwas, quand même. Aseggas ameggaz. Aḥuddu aḥmayan fell-ak. Bravo, bravo, bravo. Srid a tila txeddmeḍ. Ata ak d-zagneɣ tamurt-agi. Wagi yakk li deffir n wexxam-iw. Semḥet-iyi kan dqiqa, ad s-d-ɛawdeɣ. Aseggas ameggaz. Aḥuddu aḥmayan fell-ak. Bravo, bravo, bravo. Srid a tila txeddmeḍ. Ata ak d-zagneɣ tamurt-agi. Wagi yakk li deffir n wexxam-iw. Ha tadrar-ina, isem-is Tixida. Sinon, isem-is Tigejda. Akka, ata, wagi yakk li d asif. Ẓḍan deg-s ayen at isem-is lbanan, ksan-as yakk aman, ẓḍan deg-s lbanan, ṭumaṭic, ifelfel, yakk, yakk ayen d ameqqar, mazal alma d usawen, alma d adrar, akka i iruḥ. Ata, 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 asif-agi, asif-agi, isem-is, lukan ad k-d-iniɣ isem-is, ad twehmeḍ. Ad k-d-iniɣ tura isem-is. Ha, yeffeɣ arma d lebḥer. Ha, yeffeɣ arma d lebḥer. Ha, syagi daɣen i nezmer ad nwali, ad aẓeɣ cwiṭ. Ad aẓeɣ cwiṭ. Ven, Danko. Iya, Danko. Ha, ata urfiq, d wagi d arfiq-iw n ṣṣeḥ. Iya. Ven, ven, Danko, ven. Vamos, vamos. Oye, ven. Ata d aḥbib-iw wagi, d aḥbib-iw n ṣṣeḥ. Ha, ya. Ha, ata. Ad k-d-zagneɣ, ha. Ur ẓriɣ ara ma yella tzemreḍ ad twaliḍ, rǧu ad smeɣreɣ cwiṭ, ad sqerbeɣ cwiṭ. Hat lebḥer. Ukessar-ina yakk li isem-is la zone-ina akka Vegeta. Ayennat, d taqdimt yakk, lbenyan aqdim. Ah? Hat, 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 tt-id-smeɣreɣ. Syagi ur ẓriɣ ara ma yella tettwaliḍ, au fond yakk dahi di lebḥer. Tijett nniḍen, izi nniḍen, Fuerteventura. Fuerteventura. Ah, ata. Asif-agi i d-nniɣ fell-as, isem-is Guiniguada. Guiniguada isem-is a Dda Ḥmed. Ata, isem-is Guiniguada. Llan kra imukan, daɣen i nsa yiwen umkan isem-is Tamara n Zzit, ibɛed 3 kilomètres f uxxam-iw. Umbeɛd yella yiwen umkan akken, yiwen taddart, isem-is Tamadaba. Tamadaba. Vasikio. Yella aṭas, dinna teẓẓun aṭas. Tella yinna leflaḥa. Leflaḥa aṭas, l'agriculture. Vraiment, ata. Ata, dagi cwiya, dagi di la capitale. La capitale attan si lǧiha nniḍen, syagi ar deffir, deffir uxxam-iw. Ukessar d yahi, syahi. Ata. Ata. Mazal, mazal ad k-d-rnuɣ, mazal ad k-d-rnuɣ, ad twaliḍ, ad k-d-filmiɣ ma yehwa-yak. Acu ad k-iniɣ daɣen-nni, merḥba yes-k. Merḥba yes-k ɣer dagi ɣur-i, a les Îles Canaries. Ma yella tebɣiḍ ad d-taseḍ ɣur-i, merḥba yes-k. Nekk sɛiɣ tawacult-iw, ṣafi 30 sna yagi seg wasmi i ɛiceɣ dagi. Ssneɣ-tt akken ilha. Amkan s umkan, tamnaḍt tamnaḍt, amek i qqaren, neɣ s teqbaylit akka. Nekkini ttuɣ taqbaylit, armi d les lives-nwen akkagi, keččini, Agawa, Lbaz Idurar, Itri n Leqbayel, tuɣal-iyi-d yakk taqbaylit-nni n zik. Tuɣal-iyi-d yakk taqbaylit-nni n zik, laxaṭer llan aṭas kra imeslayen ur ten-fehhmeɣ ara acu d lmeɛna-nsen. Tura yis-wen kenwi, aql-i yuɣal-d allaɣ-iw atan ixeddem yakk, ad tettuɣal-d ɣur-s taqbaylit-nni. Acu d lmeɛna-s, ayennat? Xaṭer dagi ulac, ula ḥedd irfiqen-iw, yella yiwen kan sɣur-wen, ad truḥeɣ ɣur-s, ad ttdiplasiɣ 50 kilomètres, si ma ruḥeɣ ad sɛiɣ kra lxedmat akkenni ad xedmeɣ dinna, je suis électricien général, ad ɛeddiɣ, si ma kfuɣ lxedma, ad ɛeddiɣ ad qeṣṣreɣ yid-s, bac ad qeṣṣreɣ kan cwiṭ taqbaylit. Atah, fuma yella yiwen umkan ukessar, tella yiwet la plaque, les pirates-nwen, Iflisen. Dinna, ad k-tt-id-filmiɣ, daɣen ad k-tt-id-ceggɛeɣ. Aya, aya Dda Ḥmed. Atah, nniɣ-ak, atah, d wagi d arfiq-iw. Atah. Arraw-iw, tameṭṭut-iw, arraw-iw, umbeɛd ad d-yas wa. Atah, d wagi. I xeddmeɣ deg-s laman. Ama d wigad n tmurt, yakk ččan-iyi. Yakk ččan-iyi. Nekkini nniya-w teṣfa. Nniya-w teṣfa nekkini. Ad s-iniɣ tanemmirt, aḥuddu aḥunu fell-ak a gma, puisque atan ula di les Îles Canaries, tewweḍ teɣri-nneɣ. Donc ferḥeɣ mliḥ mliḥ, ferḥeɣ aṭas aṭas, puisque nessaweḍ ad aɣ-d-slen ula i les Îles Canaries, sellen-aɣ-d i Marikan, aṭas i ẓriɣ belli Marikan aṭas i ɣ-d-issawalen, diɣen ad s-iniɣ aḥuddu aḥunu fell-awen. Ad s-iniɣ ugad akk i ɣ-d-ismeḥsisen, ugad i ɣ-iḥemmlen un peu partout dans le monde. Issawel-iyi-d yiwen di Prague diɣen, zgelli kan d'ailleurs, il m'a fait un message. Gwinat di Prague, il m'a invité diɣ, ak-iqqar ma bɣa ad d-truḥeḍ. Donc, lɛar ferḥeɣ ma sleɣ akkagi belli ziɣen taki tiɣri, kra n wayen akk neɛteb, yeffeɣ ɣer tafat. Tafat-iw, justement, d annect-agi. D annect-agi d tafat-iw, mačči d iṣurdiyen, mačči d rrbeḥ, mačči d cciɛa, neɣ d lqima, neɣ d wagi, ça me regarde pas. Je n'ai jamais, d'ailleurs, ttwalim-iyi llebsa-inu normal, mačči n win yettcebbiḥen, mačči n win yettzuxxun, ma ǧǧiɣ ačča, ma rǧiɣ-t, ma kkseɣ-t, kkseɣ-t, je suis pas du genre-nni yettawi zzhu, ttawin iṣurdiyen, neɣ ttawint tlawin diɣen, ttaṭṭafeɣ iman-iw, ssneɣ iman-iw, parce que mačči d ineslem nekkini, bien sûr. Voilà, mačči d axeddaɛ akken xeddɛen yinselmen. Donc, nekkini, je suis fier, je suis tranquille, je suis fier, ur ttawḍeɣ yiwen. Ma yewweḍ-iyi-d wabɛaḍ, ma yewweḍ-iyi-d wabɛaḍ, aḥeqq Rebbi ma zemreɣ ad s-semḥeɣ. Donc, un très grand bonjour d'ici de Prague, République, wagi diɣen ti Prague, sinon, ḥuddu ḥunnu fell-ak. Donc, di la Tchèque, k-iqqar un très grand bonjour d'ici de Prague, République tchèque. Viens nous rendre visite ici en République, vous êtes invité, a Dda Ḥmed. Ici mon numéro de téléphone mobile, un très grand plaisir. Da as-iniɣ a gma, ḥuddu ḥunnu fell-ak, ur ttadreɣ ara ismawen-nsen. Aṭas i d-yettɛaraḍen, ama la Suisse, ama un peu partout, ssawalen-iyi-d, ama dagi di Fransa, tout ça. Sinon akk, ḥuddu ḥunnu fell-awen, mais pourquoi pas, yiwwas, on va faire un tour ar ɣur-sen, ad ten-id-nẓer akk. C'est un plaisir, voilà. Donc, ad d-iniɣ tanemmirt-nwen, tanemmirt tameqqrant, ferḥeɣ mliḥ. Sferḥ-iyi-d wagi d-iceggɛen la vidéo-agi, akked wagi n Prague-agi daɣen. Voilà, les îles Canaries, c'est mon rêve de voir amek ttɛicin, amek i llan, ad d-ssineɣ akk ciṭuḥ, parce que d idammen-nneɣ ula d widak. Ad d-iniɣ tanemmirt-nwen akk, ur ẓriɣ ara ma mazal kra ara d-nernu, xaṭer la vidéo-agi icebbeḥ Rebbi meqqret ass-agi, ugadeɣ ad ɣ-tt-ikupi TikTok. Mais quand même, ad wen-d-rnuɣ kan yiwet lḥaǧa rapidement, xaṭer d ayen ilaq ad tɛassem iman-nwen, xaṭer di tmurt taqbaylit kmaṣin, ṭṭfen sin warrac, tlata yid-sen waqila, ruḥen-d ad akren aqcic. Donc, faites attention, faites très, très, très attention. Ya Laṭif, teẓram akk iɛerbuben amek gan, d ixeddaɛen. D ixeddaɛen, yerna diɣen takit ad wen-d-rnuɣ yiwet lkarita nniḍen. Ahan ad xedmen un festival culturel national de la littérature et du cinéma de la femme. Awd ass ad tekker. Belluɣa lɛarabiya, ha? Atnan. Toujours ad twalim iǧadarmiyen, ipulisen, toujours llan, c'est normal. D tamurt anda ḥekmen, nsen, nekkni ur nettalas ara. Ha-ten-ad wigi, d wigad yettwaṭṭfen imi ruḥen ad akren aqcic. Donc, une tentative de vol d'un enfant sur une route, la liaison entre Tichy et Boukhlifa. Donc, yiwen uqcic yerwel-asen, le village At Mellul, amkan iqqaren-as Turkint, lǧiha n Tichy. Donc, grâce à l'intervention des citoyens du village d'Amelou, la tentative a été déjouée et les suspects ont été arrêtés dans le village d'Amelou. Alors, yella yiwen yesɛa takeṛṛust Dacia Logan, ur ẓriɣ ara ma ṭṭfen-t ula d wagi neɣ xaṭi, les deux suspects sont de la wilaya de Mila. Atnad warraw leḥram, ruḥen-d ar tmurt taqbaylit ad ttakren arrac, ẓran acu, i wacu ten-ttawin nutni, c'est normal, parce que akka i sen-iseḥfeḍ lislam, ha? Akka i sen-iseḥfeḍ lislam, mu yufa ara taqcict ad yawi aqcic, c'est normal ad yawi aqcic, ad yawi, l'islam il est comme ça. Alors, ttḥadaret iman-nwen. Ad wen-d-rnuɣ yiwet lḥaǧa diɣen takit tameqqraḥant, ceggɛen-aɣ-d yiwet la photo. Les grands traîtres i yediterwin tamurt taqbaylit s tneslemt d wigi. Alors, yella Lqerḍawi, tessnem akk, mmi-s n leḥram-agi Lɣazali, akked Lbuṭi-agi. Ha-ten-ad wid i d-iterwin akk tamurt n Tmazɣa, d wigi i tt-id-iterwin s tneslemt tafuḥant, d wigi i swayes kkren, uzzlen idammen akk. Aṭas n Leqbayel i nɣan, aṭas n yitran Kabyles i imezlen s wigi. Voilà, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen, kunwi i ɣ-d-ittabaɛen. Azekka diɣen takit ad nexdem une autre vidéo. Tanemmirt tameqqraḥant i kunwi i ɣ-d-ittabaɛen. Mwaḥ, tanemmirt, vive la Kabylie libre et indépendante. Tanemmirt.